Бзэ зимыӏэм лъэпкъ иӏэкъым. Лъэпкъыр лъэпкъыжкъым, и бзэр имыхъумэжмэ. Лъэпкъым и мылъкур псом я щхьэу дауи и бзэращ. Анэдэлъхубзэр зымылъытэжыр, абы иримыпсэлъэфыр лъэпкъыншэу жыпӏэ хъунущ, сыту жыпӏэмэ, бзэр лъэпкъым и псэщи. Си анэдэлъхубзэр, си щэнхабзэр схъумащэрэт жызыӏэ дэтхэнэ зыми шэч хэмылъу къехъулӏэнущ а ӏуэхугъуэр. Абы телэжьэн хуейуэ аращ. Адыгэ псалъэжьым къызэрыщыкӏуащи, ӏуэху мыублэм блэ хэсщи. Гурэ псэкӏэ узыбгъэдыхьэ ӏуэхугъуэ псори и кӏэм пхунэгъэсынущ. Абы и щыхьэтщ нобэрей ди нэтыныр зытеухуа бзылъхугъэ щэджащэ Лӏизэ Мылидэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа лэжьыгъэ купщӏафӏэхэр. Лидэ Жэнхъуэтекъуэ къуажэм адыгэ хабзэр щытепщэ унагъуэм къыщалъхуащ. Школыр ехъулӏэныгъэкӏэ къиуха нэужь, Мэзкуу кӏуэри, абы щызригъэгъуэтащ еджапӏэ нэхъыщхьэ зыбжанэми я щӏэныгъэхэр. Лидэ ӏэщӏагъэ хуэхъуахэм ящыщ зыт журналистикэри. Ар щылэжьащ Псынэ журналми, Финансы, экономика, безопасность жыхуиӏэ журналхэми. Ауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэр ар пэрымытами, сыт щыгъуи нэхъ и гум илъу зыгъэпӏейтейр лъэпкъым и ӏуэхурат, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, бзэм, хабзэм, щэнхабзэм зегъэужьыным и гуащӏэ хилъхьэныр арат. Лидэ лэжьыгъэ псори ӏэщӏыб ищӏу лъэпкъым хуэлэжьэным и къежьапӏэ нэхъыщхьэ хъуауэ щытар 2002 гъэм, октябрым и пщыкӏущым, республикэм къыщыхъуауэ щыта зэщӏэхъеиныгъэрат. Абы щыгъуэм Лидэ Москва щыӏэт, Финансы, экономика, безопасность журналым и лэжьакӏуэти, мурад ищӏащ И лэжьыгъэр къигъэсэбэпу Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм зи цӏэ фӏыкӏэ къыщыӏуу ис цӏыхухэм ятеухуауэ тхыгъэхэр журналым иритыну, республикэм и пщӏэр къиӏэтын мурадкӏэ. Мис ар япэ лъэбакъуэу ичауэ жыпӏэ хъунущ лъэпкъыпсэ бзылъхугъэм. Иужькӏэ Амрэ лъэпкъ фондыр къызэригъэпэщащ ӏуэхум нэхъ кууэ зригъэужьын папщӏэ. Фондыр зэрылажьэрэ мы гъэм илъэс пщыкӏущым нэблэгъащи, а зэманым къриубыдэу абыхэм лэжьыгъэ щхьэпэ куэд ирагъэкӏуэкӏащ. Япэ лъэбакъуэу ди фондым ичар лъэпкъ премие Амрэ зэдгъэпэщри, минитӏрэ еханэ гъэм япэу ди гъуазджэм, щэнхабзэм хэлъхьэныгъэ зыщӏахэм еттауэ щытащ. Абы лъандэрэ илъэс зыбжани кӏуащ. Иджысту тӏэкӏу зэпыдгъэуауи щытщ ар. Ди гъуазджэм, ди щэнхабзэм сыт къыщыхъурэ, хэт къыхэжаныкӏрэ, сэ сщӏэрэ, сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр ящӏрэ жытӏэурэ дыкӏэлъоплъ. Етӏуанэу нэхъ лэжьыгъэшхуэ дэ тщӏауэ щытар Къубатий Борис и тхылъ Адыгэ шхыныгъуэхэр жыхуиӏэр къыдэдгъэкӏауэ щыта бзищкӏэ. Ар дуней псом адыгэу тетым яӏэрыдгъэхьэнщ жытӏэри, бзищкӏэ адыгэбзэ, урысыбзэ, тыркубзэкӏэ къыдэдгъэкӏщ абыми минитху хъууэ псоми зэрыхъукӏэ яӏэрыдгъэхьауэ щытащ. Тхылъыр хуабжьу гъэщӏэгъуэн ящыхъуауэ, ар лъэпкъым къигъэщӏа, лъэпкъым и щэнхабзэм, и гъуазджэм и зы ӏыхьэщ жыпӏэ хъунущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэ шхыныгъуэхэр миным нос, апхуэдизкӏэ куэдщ, гъэщӏэгъуэнщи. Ар емызэшыжу илъэс плӏыщӏым щӏигъукӏэ Борис зэхуихьэсыжауэ щытащ. Псори иджыри, псори езым ипщэфӏыфу зригъэсауэ, телевидением къраджэрэ ягъэпщафӏэу мис къагъэлъэгъуэжу цӏыхухэм бгъэдалъхьэу щытащ. Абы нэмыщӏкӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэну тщӏахэм щыщщ Накуэ Феликс тхыпхъэ жери тхыпхъэм и материалыр илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ зэхуихьэсащ. Апхуэдизкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуат, сэ абы куэд щӏауэ сежьэт, пэжыр жысӏэнщи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Тхыпхъэр ар ди щӏэныгъэм и нэхъ куу дыдэу щӏэныгъэр къыздежьэ жыпӏэ хъунущ. Мис ар сурэтхэр иту гъэщӏэрэщӏауэ къыдэдгъэкӏри, абыи презентацэшхуэ хуэтщӏауэ щытащ. Презентацэ жыхуэсӏэр лъэтеувэ. А лъэтеувэр апхуэдизкӏэ Аброкъуэ Беллэ щӏалэгъуалэ гуп и гъусэу игъэхьэзырати, телевидением хэблэ къагъэлъэгъуэжауэ щытащ, апхуэдэу яфӏэгъэщӏэгъуэнти. Бзэр абыкӏэ зэрыпсалъэр абы къыхэщу, хуабжьу гъэщӏэгъуэну цӏыхуми яфӏэтелъыджэу ягъэхьэзырри едгъэкӏуэкӏауэ щытащ. Езы Беллэ и усэхэр прозэ зэрыт тхылъ цӏыкӏуи зэ къыхудэдгъэкӏыжащ Купсэ и цӏэу. Белли хуабжьу-хуабжьу адыгэбзэм телажьэ, адыгэбзэм хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏ, абы хъумэн, сабийхэм хэпща хъуным телажьэ цӏыхухэм ящыщ зыщ. Абы нэмыщӏкӏэ нобэ къетхьэжьа проектыр нэгъабэ япэ лъэбакъуэ тчауэ, хьэрфхэр зэрыт алфавит жыхуэтӏэм сурэтхэр иту, псалъэхэр щӏыгъужу, псалъэ нэхъ. бзэм хэхуу нэхъ къедгъэщӏэжын жытӏэу тӏэкӏу яфӏэгугъуми, апхуэдэ псалъэхэр къызыщӏэткъуэри, егъэджакӏуэхэри, щӏэныгъэлӏхэри, зыкъом чэнджэщакӏуэхэри телажьэу къыдэдгъэкӏри, адыгэбзэ кабинетхэм еттауэ щытащ, абыкӏэ къызэгъэпэща хъун щхьэкӏэ. Иджы дэ ди лэжьыгъэ нэхъыщхьэр нобэкӏэ а кабинетхэр сабийхэм бзэр нэхъ тыншу, нэхъ гъэщӏэгъуэну ебгъэщӏэн щхьа къызэгъэпэща зэрыхъунращ. Нобэкӏэ макъхэм я таблицэ жытӏэри фонетическэ таблицэ къыдэдгъэкӏащ. Ар икӏи щӏэныгъэлӏхэм, егъэджакӏуэхэм, сэ сщӏэ чэнджэщэгъухэм зыкъом зэгъусэу зыхуэтшэсри, хэдгъаплъэурэ зыгуэрхэр хэтлъхьэм хэтхыжым жыхуаӏэурэ, ауэдурэ къызэдгъэпэщри, принт центр жери типографие хъарзынэ щыӏэщ абы тхутрадзауэ, нобэкӏэ мис мы и пшыхьри хуэтщӏыжащ. Иджы школ школ къэс кабинет яӏэ хъуам яӏэрыдгъэхьэну ди мурадщ, Тхьэм жиӏэм. Фондым и лэжьыгъэхэм ящыщщ анэдэлъхубзэмкӏэ еджакӏуэхэми егъэджакӏуэхэми къахуэщхьэпэну хьэрфхэмрэ сурэтхэмрэ зэрыту къыдагъэкӏа плакатри. Республикэм и школ зыбжанэм кӏуэурэ сабий куэд хурагъэсащ лъэпкъым и ӏуэхугъуэ щхьэпэ куэдым. Абыхэм ящыщщ псалъэм и хьэтыркӏэ дыщэидэ жыпӏэми, упщӏэ, арджэн зэращӏ жыпӏэми, пхъэм елэжьэн жыпӏэми, нэгъуэщӏ куэди. Дапхуэдэу щымыту щытми, ауэдэ проектыр ехъулӏэныгъэ иӏэн щхьэкӏэ, ауэдэ ӏуэхугъуэр куэду кӏуэтэн щхьэкӏэ, дапхуэдэ сабий удэмылажьэу щытми, къащхьэщыт нэхъыжьхэм ӏуэхушхуэ ягъэзащӏэ. Мы дыздэкӏуа, дыздэлэжьа сабийхэм школ къапщтэми, абыкӏэ къапщтэу щытми, а нэхъыжь нэхъ зыфӏэгъэщӏэгъуэнхэм сабийхэр нэхъыбэу зыхуашэсыфа. А нэхъ емылӏэлӏахэм дей абдей пэжыр жысӏэнщи, сабий нэхъ мащӏэт, итӏанэ мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ щаӏэм дей цӏыхум дей сабийм уадэлэжьэну тӏэкӏу нэхъ гугъуу щытщ. Дапхуэдэуэ яфӏэгъэщӏэгъуэну щымыту щытми, нэхъыжьхэр яфӏэгъэщӏэгъуэну, нэхъыжьхэр абы гулъытэшхуэ хуащӏу щымытым дей тӏэкӏу гугъущ. Абы ипкъ иткӏэ сабийхэр зыкӏи схуэгъэкъуэншэнукъым, сабийхэр лажьэ яӏэкъым, ауэ нэхъыжь а школым щылажьэхэм, абыхэм теухуауэ уей пэжыр жысӏэнщи тӏэкӏу нэхъ бгъэдыхьэкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏу бгъэдэзгъэхьэнут. Яхузэфӏэкӏынур ямыгъэзащӏэу иныкъуэхэм дей щытщ. Сыхуейт, дыхуейт дэтхэнэ зыри яхузэфӏэкӏынур а ӏуэхум теухуауэ дэтхэнэ зыми игъэзэщӏамэ. Иужьрейуэ фондым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа лэжьыгъэр иджыблагъэ утыку къралъхьащ. Ар анэдэлъхубзэр егъэджынымкӏэ егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми къахуэщхьэпэну макъхэм я таблицэ жыхуиӏэращ. Ар къыщагъэлъэгъуащ Налшык дэт курыт щӏэныгъэ щрагъэгъуэт ебгъуанэ школым. Икӏи а ӏуэхум ехьэлӏауэ бзэм, хабзэм, щэнхабзэм теухуа теплъэгъуэ кӏэщӏ цӏыкӏухэр къагъэлъэгъуащ еджакӏуэ цӏыкӏухэми. Мы ӏуэхум хэтащ школ зыбжанэм къикӏауэ адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэр. Дэтхэнэ зыми къыхилъхьащ ӏуэхум хуиӏэ еплъыкӏэр икӏи адэкӏэ лэжьыгъэр ефӏэкӏуэн папщӏэ мы нобэ кърахьэжьа ӏуэхум сыт иджыри хэплъхьэ хъуну къалъытэми утыку къралъхьащ. умыщӏэмэ, адыгэ нысэу хэт уэ къохъуэпсэн? Адыгэбзэ умыщӏэмэ, адыгэ гуащэ и псэ удыхьэн? Адыгэбзэ умыщӏэмэ, адыгэ шхынхэр сщӏащэрэт жыпӏэн? Адыгэбзэ умыщӏэмэ, адыгэ псысэу сабийм сыт жепӏэн? Адыгэбзэ умыщӏэмэ, адыгэ хъуэхъу зыгуэр къыпжьэдэкӏын? Адыгэбзэ умыщӏэмэ, адыгэ хабзэ уэ сыт пхузехьэн? Адыгэбзэ умыщӏэмэ, адыгэ ӏуэхум сытым ухишэн? Адыгэбзэ умыщӏэмэ, уэ адыгэу хэт сыткӏэ укъищӏэн? Адыгэбзэ. И макъ зэхэлъыкӏэр апхуэдизкӏэ телъыджэщ, плъыфабэщи, жьыбгъэ фийр, пщӏащэ пылъэлъыжам и щхъыщхъыр, псы уэрым и макъыр, щӏым и бэуэкӏэр, псыхъуэм хэлъ мывэхэр зэрызэнтӏэӏур, гукъеуэкӏэм и даущыр, къуалэбзухэм я уэрэдыр, нэгъуэщӏ ӏэджи зэхэбох абы ущыщӏэдэӏукӏэ. Апхуэдэ макъамэ зэщӏэжьыуэр къызэрыбгурыӏуэнур зыщ. Адыгэхэм я бзэр нэщӏысащ, дунейм и къэхъугъэ псори кърипӏуэтэфынущ. Аращ ар къызэрымыкӏуэу зыгъэдахэри. Дахэ жыхуаӏэу арамэ, Бахъсэн мывэншэу солъытэ. Уэр хуэдэ яхуэшэу сыкӏуэжмэ, сэ щӏынщ си лъэпкъым щхьэпылъэ. Уэр фӏэкӏ симыӏэуи, уимыгугъэ. Сызыпылъ щӏалэр дыщэ зэрылъэщ, къыбдэмыкӏуэнур умыгъэикӏэ, бжыкӏ умыкъутэу кхъыӏэ скӏэрыкӏ. Къырыщхьэм укъыщымыфэ, къыр лъабжьэм ущымыудж, къинэмыщӏми сыкъыумыгъащӏэ, уэрэ сэрэ дызэрыщӏэнщ. Уафэм кӏапсэ ирадзрэ, дзасэм дагъэ фӏэзагъэрэ, зэмызэгъитӏ зэрапхрэ, уэрэ сэрэ дызэрапха? Къуанщӏэ фӏыцӏэ дамэху, дунеишхуэм щымазэ, дзасэм дагъэ фӏэзагъэм уэрэ сэрэ дызэзэгъынщ. Джанэ мыдмыбзым щӏыӏу къысхуумыдэ, сыкъидэнщ жыпӏэу укъыспымыхьэ. Дуней зыгъэнур зы мазэщ, сигу илъыну зы псалъэ, сиплъэну зы гъуджэ, седжэну зы письмо. Нэху Сосрыкъуэри си псэлъыхъукъэ, бэрэ къыслъыхъуами сыхуэмейкъэ. Нэху Сосрыкъуэри си псэлъыхъукъэ, бэрэ къыслъыхъуами сыхуэмейкъэ. Ахъуэ ди бзэр къегъэлажьэ, и къаугъэлажьэу дэ дымыкӏым. Нэху Сосрыкъуэри си псэлъыхъукъэ, зы шу къыслъигъэхъуми сыдэкӏуэну. Нэху Сосрыкъуэри си псэлъыхъукъэ, зы шу къыслъигъэхъуми сыдэкӏуэну. И бжьамиижьыр жьыуэ къегъаджэ, и мэлъкур мылъкур джабэм кӏэрехуэ. Нэхэр щауэри си псэлъыхъукъэ, бэрэ къыслъыхъуами сыхуэмейкъэ. Нэхэр щауэри си псэлъыхъукъэ, бэрэ къыслъыхъуами сыхуэмейкъэ. Дахэу, екӏуу, зэгъэзэхуауэ загъэхьэзыращ мы сабийхэм. Апхуэдэ дэри диӏэщ жыфӏэ хъунщ мыбы кърихьэлӏахэм. Фиӏэмэ нэхъыфӏыжщ. Псори дыдейщ. Аращи, теплъэгъуэр дахэу къыдагъэлъэгъуащ иджы езы ди таблицэм тӏэкӏу дытевгъэпсэлъыхь. Сабийхэм, дауи, бзэр ебгъэщӏэн щхьа къыдэпхьэхыу щытын хуейщ. Куэдрэ сабийхэм щӏалэгъуалэм дыхуэшхыдэу сэри гу лъызотэ. Апщыгъуэм дей куэдрэ жызоӏэ, сабийми щӏалэгъуалэми зыри я лажьэкъым. Сабийхэр, щӏалэгъуалэр ар гъуджэращ, гъуджэуращ, гъуджэм щымыӏэ къищкъым. Абы къищыр дэ обществэм, цӏыхубэм диӏэ проблемэхэращ, урысыбзэкӏэ жысӏэнщи. А бзэр мыкӏуэдын щхьа, бзэр сабийм щӏалэгъуалэм яӏурытлъхьэн щхьа, яхэтпщэн щхьа, дэ хуабжьу лэжьыгъэшхуэ тщӏын хуейуэ сэ къызолъытэ. Мы тщӏа лэжьыгъэри абы и зы лъэбакъуэ цӏыкӏуращ. Нобэ ар къызэрыфщыхъур, фэ фи гум щыщӏэм теухуауэ мы ӏуэхугъуэм фытепсэлъыхьыну, псори дытепсэлъыхьыну сыхуейщи, хэт апхуэдэ гукъыдэж иӏэми фыкъыдэкӏ, жыфӏэ, сыт хуэдэ иджырикӏи сыткӏэ зыфщӏэдгъэкъуэну нэхъ фыхуейми, сыт хуэдэ чэнджэщ къыдэфтынми фыхуитщ, псори течауэ жыфӏэ. Нобэ дыкъыщӏэкӏуа ӏуэхугъуэр къапщту щытмэ, адыгэм ди ӏуэхур ӏуэхушхуэщ. Сыту жыпӏэмэ, бзэр сабийхэм яӏурыплъхьэн, уэ уи лъэпкъым, уи анэмкӏэ къыпхуэкӏуа бзэр умыщӏэжыныр ар ӏуэхушхуэу къыдолъытэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, къуажэмрэ къалэмрэ бзэр зэрырагъаджэр, зэрырагъэджыр, сабийхэм я пащхьэ зэрыралъхьэ ӏэмалхэр. Тӏэкӏу зэщхьэщыкӏыу щытми, дызытелажьэри дызыхуэлажьэри зы ӏуэхугъуэщ. Ар анэбзэр ящымыгъупщэжын, цӏыхухэм я гупсысэ къраӏуэтэфу, я дуней еплъыкӏэр жаӏэфу, мис апхуэдэу я гупсысэхэр утыку къралъхьэфу щытыпхъэу къэтлъытэу аращи. Пэжыр жысӏэнщи, мы нэгъабэ презентацэ щыфщӏам щыгъуэ тӏэкӏуи си мыарэзыныгъэ хэслъхьэу сыщытт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ, хьэрф къэфхьахэм дежкӏэ псалъэ сабийм нэхъ зыхищӏэу, нэхъ къыгурыӏуэу псалъэ щапхъэу къэфхьыну апхуэдэ псалъэ куэд диӏэщ а къэфхьахэм щынэмыщӏа. Зи бзэр зымыгъэкӏуэдыжын, зи бзэм пщӏэ ин хуэзыщӏын фыхъуну сыфхуохъуахъуэ. Егъэджакӏуэхэм я ӏуэху еплъыкӏэ сытым тепщӏыхьу щытмэ, литературэм и теориер зэрыт таблицэмрэ зэгъэкӏуауэ, псоми зэщхьу яӏэу, итӏанэ морфологическэ зэпкърыхыныгъэхэм я щапхъэ, фонетическэ зэпкърыхыныгъэ зращӏыну. Мис а щапхъэхэр зэрыт таблицэ япэм щыгъуэ щыӏэу щытащ, ауэ иджыпсту тхылъым итымрэ абырэ зэтемыхуэу, мыдрей иджысту къыдагъэкӏхэмрэ а тхылъым зэредгъэджымрэ зэтемыхуэу куэд щыӏэщ. Дауэ разночтение жыхуиӏэм хуэдэ куэд къэунэхуащи, мис ар убзыхуауэ, щӏэныгъэлӏхэр еплъауэ апхуэдэ гуэр къытхудэвгъэкӏамэ, ди гуапэ хъунут. Мы таблицэр икъукӏэ щхьэпэщ, таблицэр ебгъуанэ классым зэмани къытхуэмынэжауэ зэредгъэджынури, апхуэдэу зэман куэд къытхуэмынэжауэ икӏэ дыдэм дей итуращ. Ауэ етхуанэ классым, мо пэщӏэдзэ классым къикӏа цӏыкӏухэр къыщыпщтэм де макъым тӏэкӏу нэхъ тебгъэщӏауэ, фонетическэ зэпкърыхыныгъэ гуэрхэр ебгъэкӏуэкӏыу, тхылъым итымрэ мыбырэ зэтемыхуэу щытщ. Мис аращ абы гуныкъуэгъуэ куэд къыдет егъэджакӏуэхэм. Таблицэри хъарзынэщ, дэтхэнэ зы методическэ дэӏэпыкъуэгъури, сэ сщӏэрэ нэрылъагъу пособиехэри ди дежкӏэ ӏэмал имыӏэу диӏэн хуейуэ дызыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэхэщ. Итӏанэ псом нэхърэ нэхъыфӏу сэ мыбы хэслъагъуэр езы Ирэ къызэрыхигъэщащи, псоми зэщхьу ди Егъэджэныгъэ дызытетыну методикэр еттыну щӏэныгъэр зэтехуэу щытмэ, мис ар нэхъ тэмэмщ къуажэми къалэми, уеблэмэ къалэ школхэми, псалъэм папщӏэ, мис а нетӏэ зи гугъу пщӏа зэпкърыхыныгъэхэр сэ сэ езым учебникхэм къыхэсхыурэ си кабинетым сэ сысейуэ сщӏауэ фӏэлъыжу сиӏэура. Ауэ псоми зэтехуэу, зэщхьу, грамматическэ зэпкърыхыныгъэхэр псори, ар фонетикэм дей къыщыщӏэдзауэ синтаксисым нэс щхьэхуэ-щхьэхуэу, псори таблицэ щхьэхуэрэ щӏауэ щытмэ, ари дэгъуэ дыдэ хъуну къысщохъу. Лъэныкъуэ куэдкӏэ дегупсыс мыбы. Зэуэ занщӏэу зыри узыхуей пхуэщӏынукъым. Узэрыхуейуэ зытебухуэфынукъым, ауэ зэ зы лъэбакъуэ тчырэ абы щыуагъэ умыщӏу зэи хъунукъым. А мис а иджысту къызжефӏэхэр си дежкӏэ хуабжьу щхьэпэщ. Лъэныкъуэ зыкъомкӏэ деплъымэ, псори дызыхыхьэмэ, дызыгухьэмэ, нэхъ тыншу тхуэгъэтэрэзынщ жысӏэуращ. Итӏанэ мы макъхэм я таблицэр тегъэщӏапӏэ тщӏар Джорджэ Хьэтыкъэ и лэжьыгъэхэращ зыуэ. Абыи делэжьыным щӏэныгъэлӏхэм нэмыщӏкӏэ езы егъэджакӏуэхэри къыхэтшащ, куэдми дечэнджэщащ. Мис мыуэду адыгэбзэм телэжьэн зэрыщӏэбдзэрэ къыдэкӏуэтей щӏэблэм ядэплъагъуну узыхуей зэхъуэкӏыныгъэм хуэдэ хэплъагъуэрэ ӏуэхум? Иджы мис мы ди лъэтеувэ пшыхьым къигъэлъэгъуащ гъэщӏэгъуэн дыдэу сабийхэм зыхалъхьэри, езыхэм гукъыдэж ящӏри, сэ апхуэдэ езгъэкӏуэкӏынуи си гугъакъым япэщӏыкӏэ, ауэ усэ жаӏэми, хъуэрыбзэкӏэ псалъэми, къафэми, ар псори зэхьэлӏэжари къызыхэкӏыжри бзэращ. Сабийхэм езыхэм ауэдэ гукъыдэж ящӏри къагъэлъэгъуащ. Иджы сабийхэм зыри я лажьэкъым. Сабийхэм ебгъэлъагъур ящӏэж. Нобэкӏэ сэ зыри щӏалэгъуалэми сабийми ядэзгъукъым. Ауэ дэ тӏэкӏу тӏэщӏэхуа хуэдэу, тӏэкӏу гулъытэншэ тщӏа хуэдэу ди бзэр псори абы тӏэкӏу тегузавэу, игъэшынэу дыщыт щхьэкӏэ зыри къимыгъэзэжыну къэхъуакъым. Журтхэм я бзэр яфӏэкӏуэдыну цӏыхуитӏ фӏэкӏа къэмынэу, зыщӏэж цӏыхуитӏ фӏэкӏа къэмынэу кърагъэгъэзэжри иджысту дуней псом щаджу. Дуней псом езыхэр ирипсалъэу ящӏыжыфащ. Дэ тхуэмыщӏыжын зыри къэхъуакъым иджыри. Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ ди министерствэхэми, къэрал ӏуэхущӏапӏэхэми иджы нэхъ къагурыӏуэу, сэ ауэдэу къысщохъу, къагурыӏуэу нэхъ абы телажьэу щӏадзауэ. Дэ дыхуейуэ щытмэ, дэ езым гулъытэ хуэтщӏу щытмэ, дэ ди бзэр тхъумэну апхуэдэ ӏуэху зетхуэмэ, ахэми зыкъытщӏагъэкъуэнущ. Сабийхэм, сэ сигу къеуэр сыт жыпӏэмэ, сабийхэм нэгъэсауэ едгъэщӏэфкъым нобэкӏэ. А бзэм и ӏэфӏыр, абы и дахагъэр, абы и къулеягъэр сабийм къыгурыбгъаӏуэу щытмэ, ар зэи ӏэщӏыб ищӏынукъым. Аращи, ар нэхъыбэкӏэ абы зэрыхэтпщэн и ӏуэху зетхуэнура? Мы къыдэхъулӏэну тхуейуэ къыдэхъулӏакъым жыпӏэу ӏуэхум зыгуэр хэлъ? Мес нетӏэ псэлъахэми жаӏащ. Адыгэбзэ кабинетхэм апхуэдэ наглядное пособие жытӏэнщи, мащӏэщ яӏэр. Нобэкӏэ къызэгъэпэщауэ щыткъым, ауэ ари пхуэгъэнщӏыжынущ, ари и пӏэ пхуигъэзэгъэнущ. Сыт яхуейми деупщӏурэ нэхъ къызэгъэпэща зэрыхъункӏэ нэхъ бзэр яджын щхьа нэхъ дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъун. Сыт хуэдэ щыӏэми, ахуэдэхэр нэхъыбэу нэхъыбэу яхуэтщӏурэ еттын ди гугъэщи, Тхьэм жиӏэмэ къыдэхъулӏэну согугъэ. Мы фэ влэжь ӏуэху щхьэпэр влэжьын щхьэкӏэ щӏэгъэкъуэн зыгуэр къыфхуэхъурэ? Фондыр къызэдгъэпэщу лэжьэн зэрыщӏэддзэрэ икъукӏэ цӏыхушхуэ къыддэӏэпыкъуащ. Хьэрычэтыщӏ жыпӏэми, цӏыху къызэрыгуэкӏ жыпӏэми, щӏэныгъэлӏ, сэ сщӏэрэ, сабийхэр, щӏалэгъуалэр, езы егъэджакӏуэхэр, щӏэныгъэлӏхэр. Иджысту абыкӏэ тӏэкӏу нэхъ гугъу хъуащ ди ӏуэхур. Иджы илъэс къэскӏэ лъэпкъ зэгухьэныгъэхэм я министерствэм къызэрегъэпэщри конкурс ирегъэкӏуэкӏ. Проект птхыуэ абы ухыхьэу щытмэ, проектыр нэгъэсауэ тэмэму птхыуэ щытмэ, къэпхьын. Къэпхьмэ, абы къыхэкӏ мылъкумкӏэ хуабжьу лэжьыгъэшхуи пхуэщӏынущ. Илъэситӏ хъуауэ дэ тщӏы проектхэр абы къыхэкӏ мылъкумкӏэщ зэрытщӏыр. Сэ абыхэм фӏыщӏэ яхузощӏ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, министерствэм щылажьэ я унафэщӏхэри, къызэрыгуэкӏ абы щылажьэ цӏыхухэри хуабжьу цӏыху нэжэгужэу щытхэщ. Зыгуэр щхьэ укӏуамэ, зыкъыпщӏагъакъуэ, узыхуей ӏуэхур зэфӏагъэкӏ, зэи хьэуэ жаӏэу къыщӏагъэкӏыжкъым. Псори апхуэдэу щытамэ, нэхъ тыншу хъуну хъунут ди ӏуэхур иджысту. Аращи, абыхэми фӏыщӏэ яхузощӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар мыхъуауэ щытмэ, мы ӏуэхури и кӏэм нэмысынкӏэри хъунт. Дяпэкӏэ фи мурадхэр сыт? Дяпэкӏэ Тхьэм жиӏэм мурад зыбжани диӏэщ. Мы ӏуэхугъуэ щӏэддзам пытщэнущ, дытелэжьэнущ адыгэбзэм зэрыжысӏащи, кабинетхэр апхуэдэ пособиекӏэ къызэдгъэпэщын ди гугъэщ. Иджысту хэхауэ сытым дытелэжьэнми тщӏэкъым, езы егъэджакӏуэхэм къыджаӏэн ди гугъэщ зыуэ. Итӏанэ адыгэ ӏэщӏагъэ ӏэмэпсымэм елэжьхэм я ӏуэху нэхъыбэу зесхуэн си гугъэщ. Ящӏ лэжьыгъэхэр мы Кавказым нэмыщӏкӏэ дуней псом къыщетшэкӏыу едгъэлъагъуну апхуэдэ ӏуэхугъуи есхьэжьэну си гугъэщ Тхьэм жиӏэу щытмэ. Итӏанэ ди хабзэр зэрытхъумэн ӏуэхугъуэ нэгъуэщӏ гуэрхэми дегупсысащ, ауэ ахэр нобэкӏэ убзыхуа дыдэуи щыткъым. Гъэлъэгъуэныгъэм и кӏэухым мыпхуэдэ псалъэхэр къэсхьыну сыхуейщ. Константин Паустовскэм зэрыжиӏащи, зи бзэр зыщӏэ сабийм и хэкури и анэри фӏыуэ елъагъу. Сабийм и бзэр фӏыуэ ищӏэм, и анэбзэр фӏыуэ ищӏэмэ, ар гъащӏэм нэхъ набдзэгубдзаплъэу еплъу щытщ, и гупсысэхэр жанщ, куущ икӏи дунейм гур щимыхуу, и гъащӏэми, и бзэми, и лъахэми гур щимыхуу гъащӏэр егъакӏуэ. Кърихьэлӏа псоми берычэт бесын. Фондым лъэпкъым ифӏ куэд зэрихуащ. Дяпэкӏи я мурадхэр нэхъыбэжщи, къехъулӏэмэ дэри ди гуапэщ.